Dwi'n mynd i ddod yn cychwyn Movember, fory. Rhi fyr, tyfu mwstas, fi'n blaen yn hwgau I gyd. A sianag sy'n dau, fi'n rhedeg 1,440 km. Defnyddio targed yma, oherwydd mae 1,440 o ddynion a draws y byd yn colli bywydau bob un diwrnod I suicide. So da ni'n trio codi o'r mybyddiaeth iechyd meddwl dynion a draws y byd. Da ni ddim am hel pres o'r gwneud amser anodd dros cyfnod clo a cyfnod clo dwytha lle di arian brin braidd. Felly codi o'r mybyddiaeth dydy'r bwriad am y bengw chwarteg yn mynd I'r un ar draws social media dros y mis. Dyna lyniau gwirion, y fideos gwirion eich gael ddilyn. Diolch yn fawr.